For just over 3 years now, ʻA toru riʻi noa matahiti, tei ʻō nei tātou i roto i te hōʻē tere ʻāmui ʻei mero nō te ʻĒtārētia a te Fatu. I te ʻāvaʻe ʻātopa 2018 ra, te Peretiteni Mātāmua e te Tino 12, aniraʻa ia tātou ʻia ʻapo i te haʻapiʻiraʻa mai roto mai iā Iesu Mesia, nā roto i te tuatāpaparaʻa i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, maoti te materia mai PMI. I roto i te hōʻē tere, e mea maitaʻi ʻia faʻaea riʻi nō te hiʻopoʻa i te nuʻuraʻa i mua, e nō te haʻapāpū ē tē haere noa ra tātou i mua i tā tātou fā. ʻA feruri na i te faʻahitiraʻa nō roto mai te maʻi PMI. Te fā nō te ʻaporaʻa mai e te haʻapiʻiraʻa i te ʻevanelia ʻo te faʻahohonuraʻa ia i tō tātou faʻafāriuraʻa i te Metua i te ao ra e iā Iesu Mesia. ʻAita te ʻaporaʻa ʻevanelia ʻo te haʻapūai i tō tātou faʻaroʻo e ʻo te arataʻi i te temeio nō te faʻafāriuraʻa e tupu i terā iho taime, e tupu te reira i rāpae i te piha haʻapiʻiraʻa i roto i tō tātou ʻāʻau e i te fare. Tītau te reira te tautoʻoraʻa tāmau i te mahana tātaʻitahi ʻia māramarama e ʻia ora i te ʻevanelia. Tītau te haʻapiʻiraʻa ʻevanelia ʻia arataʻi i te faʻafāriuraʻa i te faʻaururaʻa a te Vārua Maitaʻi. ʻO te temeio ia tā tātou e tītau nei. Te noaʻaraʻa te tāmataraʻa i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, e haʻamaitaʻihia terā tāmataraʻa e te faʻaururaʻa a te Vārua Maitaʻi. E mau ʻōfaʻi niu te reira. E mai tā te Peretiteni Nelson i parau, tītauhia ʻia haʻapūai tāmauhia tō tātou niu pae vārua. E ʻohipa nō te oraraʻa taʻatoʻa te faʻafāriuraʻa vai maoro. ʻO te faʻafāriuraʻa tā tātou fā. ʻIa manuia maitaʻi te reira, e tītauhia ʻia tupu tā ʻoutou iho mau ʻohipa i te mau pāpaʻiraʻa moʻa. E mea maitaʻi ʻia taiʻo, ʻia faʻaroʻo i te ʻohipa i tupu nō te tahi atu taʻata. ʻEita rā te reira e faʻatae mai i te hōʻē ā mana faʻafāriu. ʻAita e ʻaperaʻa i te taime ʻoutou i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, i te faʻaroʻoraʻa i te Vārua Maitaʻi ʻia paraparau ʻāfaro iā ʻoutou. E aha tā te Vārua Maitaʻi e haʻapiʻi nei iāʻu? I te mau hepetoma atoʻa e fiu ʻia tātara au i tāʻu puta maʻi PMI, e pāpaʻi au, e aha tā te Vārua Maitaʻi e haʻapiʻi nei iāʻu i te hepetoma? ʻA tuatāpapa ai au i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, e feruri au i terā uiraʻa. E ʻita i hape, e tae mai te mau manaʻo pae vārua, e tāpaʻo ia vau i te reira. I teie nei, e nāhea vau i te ʻite ē tē haʻapiʻi ra te Vārua Maitaʻi iāʻu? ʻIa ʻite ʻoutou e tae mai nei te reira mai te rāveʻa haʻihaʻi e te ʻōhie. I te tahi taime, mai te huru e pura roa mai te hōʻē tuhaʻa ʻīrava o te ʻāpī i niʻa i tō mata, te tahi taime mai te huru e te haʻamāramaramaraʻahia ra tōʻu feruriraʻa. E putapū atoʻa vau i te mana o te Vārua Maitaʻi ʻia paraparau anaʻe māua tāʻu vahine, nō niʻa i te mea tā māua i taiʻo. E mea tītau manihini tāna huru hiʻoraʻa i te Vārua. I te matahiti tē tuatāpapa nei tātou i te Faufaʻa Tahito. ʻIa taiʻo vau i te Faufaʻa Tahito, mai te huru ē tē tiʻa ra vau i pīhaʻi iho i te tahi mau arataʻi pāpū mau mai iā Atamu, Eva, Noa, Aperahama, e tē vai atu ra. I te hepetoma, tuatāpapa ai tātou i te Exodo, te mau pene 7 i te 13, tē haʻapiʻi nei tātou nō niʻa i te faʻatiʻamāraʻa a te Fatu i te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera i ʻAifiti. Tē taiʻo nei tātou i te parau nō e iva maʻi tā Faraō i ʻite, ʻaita rā i tāmaru i tōna ʻāʻau. Parau atu ra te Fatu i tāna perofeta iā Mōte nō niʻa i te 10 o te maʻi. E nāhea te ʻutuāfare tātaʻitahi nō ʻĪteraʻera e faʻaineine nō te reira. I roto i te hōʻē ʻōroʻa tā rātou i Pesa, ʻoia hoʻi nā niʻa, e faʻatūtia te mau tamariʻi i te hōʻē fanauʻa māmoe oni ʻino ʻore. I muri iho e tuʻu rātou i te hōʻē tāpaʻo i niʻa i te pou ʻūputa e te teʻa i te toto o te fanauʻa māmoe. ʻUa parau te Fatu, te mau fare atoʻa tei tuʻuhia te tāpaʻo, e pāruruhia ia. Tē parau nei te mau pāpaʻiraʻa moʻa, haere atu ra te tamariʻi a ʻĪteraʻera, rave atu ra i tā Iehova i parau mai iā Mōte. E parau pūai te reira. Nō te mea ʻua peʻe te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera i te parau a Mōte, ʻua rave mā te faʻaroʻo, ʻua faʻaorahia rātou i terā maʻi, e i muri iho, ʻua faʻaorahia i te tītīraʻa. E aha ia tā te Vārua Maitaʻi i haʻapiʻi mai iāʻu i roto i te mau pene? Teie te tahi mau manaʻo. E ʻohipa te Fatu nā roto i tāna mau perofeta nō te pāruru e nō te faʻaora i tōna mau taʻata. E nā mua te faʻaroʻo e te haʻehaʻa ʻia peʻe i te perofeta i te temeio nō te pārururaʻa e te faʻaoraraʻa. E tāpaʻo ʻō rāpae te toto i niʻa i te mau pou ʻūputa i te teʻa nō te faʻaroʻo ʻō roto. Te faʻaroʻo iā Iesu Mesia, ʻoia hoʻi te ʻĀrenio a te Atua. Faʻahiahia roa te tūʻatiraʻa te huru te Fatu i haʻamaitaʻi i tōna mau taʻata i terā tau, e tōna haʻamaitaʻiraʻa i tōna mau taʻata i teie mahana. I te hōhoraraʻa te perofeta ora a te Fatu, te Peretiteni Nelson, i te mai peʻe mai, ʻua tītau manihini ʻoia ia tātou, ʻia faʻariro tātou mau ʻutuāfare ei vāhi moʻa nō te faʻaroʻo, e ei pū nō te haʻapiʻiraʻa ʻevanelia. ʻUa parau aʻera ʻoia e maha haʻamaitaʻiraʻa. E riro mai, ʻa tahi, e riro mai tā ʻoutou mau tāpati ei mahana hinaʻarohia. Piti, e ʻanaʻanatae roa tā ʻoutou mau tamariʻi ʻia haʻapiʻi ʻia ora i te mau haʻapiʻiraʻa a te Faʻaora. Te toru, e iti noa mai te mana o te ʻenemi i roto i tō ʻoutou oraraʻa e tō ʻoutou ʻutuāfare. E te maha, e taui roa mai teie mau mea i tō ʻoutou ʻutuāfare, e vai noa mai te reira. ʻAita tā tātou hōʻē aʻe parau nō te feiā i ʻite i terā ʻōroʻa nō te Pāta e ʻo Mōte i ʻAifiti. E mau ʻiteraʻa rā tā tātou nō te feiā moʻa mā te faʻaroʻo ʻaifaito, e peʻe nei i te parau aʻo a te Peretiteni Nelson i teie mahana. Teie vetahi. ʻUa parau te hōʻē metua vahine tamariʻi ʻāpī tāna, tē paraparau nei mātou nō te Mesia, e tē ʻoaʻoa nei mātou i te Mesia, iāʻu nei, ʻo te haʻamaitaʻiraʻa rahi roa aʻe ïa, ʻoia hoʻi, e tiʻa i tāʻu tamariʻi ʻia paʻari nā roto i te mau ʻāparauraʻa nō niʻa i te ʻevanelia ʻo tē haʻafātata atu nei ia mātou i te Faʻaora. Tē parau nei te tahi taeaʻe paʻari i tāna tuatāpaparaʻa pāpaʻiraʻa moʻa, e faʻahororaʻa tei ʻī i te māramarama o te raʻi ʻo tē tauturu ʻia ʻite i te haʻapiʻiraʻa tumu o te ʻevanelia tei tītauhia nō tō tātou maitaʻi pae vārua. Tē faʻaʻite ra te hōʻē vahine ʻāpī tei faʻaitoito, tei faʻaipoipohia, ʻua noaʻa iāʻu te hōʻē ʻite hōhonu aʻe o te ʻāʻau o tāʻu tāne. ʻUa haere au ʻia haʻamāhorahora atu ā i tōʻu ʻāʻau iāna. ʻUa ʻite te hōʻē metua vahine rave rahi tamariʻi i te tauiraʻa i roto i tōna ʻutuāfare. ʻIa hiʻo vau mai te huru i haʻuti na vau i te piana, e mea haʻapaʻo haʻuti noa, ʻaita te pehe i tano roa. I teie nei rā, noa atu ā ʻaita tāʻu pehe i navenave roa ā, tē faʻaroʻo ra vau i te vāhi taʻa ʻē. ʻUa noaʻa mai te mai peʻe mai te hiʻoraʻa ātea. ʻUa parau te hōʻē tāne faʻaipoipo, ʻua pāpū roa mai i tāʻu mau ʻohipa mātāmua roa e rave. ʻOia hoʻi, maoti te tuatāpaparaʻa, tōʻu ʻiteraʻa e te mau mea faufaʻa aʻe nōʻu, te hiero, tāʻu tamariʻi, tāʻu vahine. ʻUa māuruuru roa vau i te reira. ʻUa faʻaʻite te hōʻē tuahine, e rave au i te mai peʻe mai i te mau mahana atoʻa, mea varavara rā te ʻohipa taʻa ʻē e tupu. Terā rā, ʻua ʻite au i te roaraʻa o te mau mahana i te tauiraʻa i niʻa iāʻu. Maoti te tuatāpaparaʻa pāpaʻiraʻa moʻa. E tupu te manaʻo haʻehaʻa, e haʻapiʻi te reira iāʻu, e taui iāʻu maʻa vāhi iti i te taime hōʻē. ʻUa parau te hōʻē mitionare, nā roto i te faʻanahoraʻa mai peʻe mai, ʻua hoʻi riʻi au i niʻa i tāʻu faʻaito tuatāpaparaʻa pāpaʻiraʻa moʻa o te mitioni. ʻUa tiʻa roa iāʻu ʻia faʻariro i te reira ei taoʻa rahi mau nō te mātau i te Atua. ʻUa nā ʻō te hōʻē taeaʻe, tē ʻite ra vau i tōʻu fāriʻi rahi atu raʻa i te Vārua Maitaʻi i roto i tōʻu oraraʻa, tē putapū nei au i te arataʻiraʻa, i te heheuraʻa a te Atua. E mea hōhonu atu ā tāʻu mau ʻāparauraʻa nō niʻa i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia e tāna tāraʻehara. ʻUa faʻaʻite mai te hōʻē tama 7 matahiti ē, fātata vau i te bāpetizohia, inā te mai peʻe mai e faʻaineine nei iāʻu. Paraparau mātou nō niʻa i te bāpetizoraʻa, ʻaita tōʻu taiā ʻia bāpetizo i teie nei. Tauturu te mai peʻe mai i te Vārua Maitaʻi ʻia tae i roto i tōʻu ʻāʻau, e māhanahana i roto iāʻu. E teie te hopeʻa, nā te hōʻē metua vahine e rave rahi tamariʻi, ʻa tuatāpapa ai mātou i te parau a te Atua, ʻua tauturu mai ʻoia i tōʻu ʻutuāfare ʻia haere mai te haʻapeʻapeʻaraʻa i te haʻapūairaʻa, mai te tāmatamataraʻa te fifi i te faʻaoraraʻa, mai te mārōraʻa i te faʻahaparaʻa i te here e te hau, e mai te mana a te ʻenemi i te mana a te Atua. Mai te hōʻē faʻahohoʻaraʻa, ʻua tuʻu teie nau feiā ʻāpeʻe faʻahaʻehaʻa maitaʻi nō te Mesia i te toto o te ʻārenio a te Atua i niʻa i te tomoraʻa o tō rātou fare. Tē faʻaʻite ra rātou i tō rātou fafauraʻa o roto ʻia peʻe i te Faʻaora. ʻO te temeio ïa nō te hōʻē taʻata, tē noaʻa ra te tāmataraʻa i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, e haʻamaitaʻihia terā tāmataraʻa i te faʻaururaʻa a te Vārua Maitaʻi. ʻIa tuatāpapa tātou i te pāpaʻiraʻa moʻa, ʻaita e oʻe pae vārua i te fenua nei. Mai tā Nephi i parau, te taʻata atoʻa tē haʻapaʻo i te parau a te Atua, e ʻo te mau maitaʻi i te reira, e ʻore ïa rātou e pohe, e ʻore hoʻi te mau faʻahemaraʻa, e te mau ihe auahi a te ʻenemi e haʻapōiri ia rātou. I te tahito rā, ʻia peʻe te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera i te arataʻiraʻa a te Fatu tei hōroʻahia mai nā roto i te perofeta Mōte, ʻua haʻamaitaʻihia rātou i te pāruru e te tiʻamāraʻa. I teie nei, ʻia peʻe tātou i te arataʻiraʻa a te Fatu nā roto i te Peretiteni Nelson, E faito atoʻa tātou i te haʻamaitaʻihia i te faʻafāriuraʻa i tō tātou ʻāʻau, e te pārururaʻa. Tē ora nei Iesu Mesia, ʻo tei tāna ʻĒkālesia tei faʻahoʻi faʻahou ʻia mai nā roto ia Iosefa Semita, ʻo te Peretiteni Russell M. Nelson te perofeta. ʻUa here au iāna, tē pāturu nei au iāna i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene.